Se kohta. Arupärijate nimel palun kõnepulti Märt Sults. Esimees, kolleegid, minul selline arupärimine lasteaia õpetajate töö väärtustamisest. Lasteaia õpetajate töö paneb aluse lapse arengule kogu tema eluks. Vahetu õppetöö kõrvalt peavad laste õpetajad olema valmis märkama laste erinevaid vajadusi ning suunama neid abi andvate ekspertide poole, logopeedid, psühholoogid, eripedagoogid. Lasteaia õpetajad panevad aluse lapse kogu haridusele. Õpetajate kvalifikatsiooni nõuded, täienduskoolitusi ja muid kvaliteedi kindlustamise nõuded rakendatakse täna nii kooliõpetajatele kui ka lasteaia õpetajate suhtes. Kahjuks ei ole valitsus tänaseni suutnud sarnaselt kvaliteedinõuetele kehtestada lasteaia õpetajatele sarnased palga alamäärad kui õpetajatele. Mõned omavalitsused, näiteks Tallinna linn, Harku vald, on omapoolselt kehtestanud kooliõpetajate palga alamääraga sarnased numbrid, ka lasteaia õpetajate alampalgamääradeks, kuid väga paljudel omavalitsustel paraku puuduvad selleks rahalised võimalused. Kui õpetajate töötasu alammäär täistööajaga töötamise korral on 900 eurot kuus, siis enamikel lasteaiaõpetajatel palga alammäär puudub ning palgad jäävad oluliselt õpetajate palkadest alla. Kahvel on 590 eurost kuni 900 euroni. Seoses sellega on meil teile järgnevad küsimused. Kuidas plaanib uus valitsus lasteaiaõpetajate palgaprobleemi lahendada? Teiseks, õpetajate palga alammäär on 900 eurot, lasteaiaõpetajate palga alammäär aga puudub. Millal plaanib valitsus selle kehtestada, et võimaldada lasteaiaõpetajatele vääriline palk? Kolmandaks, koolieelse lasteasutuse õpetaja puhkus aastas on 42 kalendripäeva. Samas on näiteks põhikooli klassi õpetaja või aineõpetaja puhkus 56 kalendripäeva. Millal on plaanis ühtlustada lasteaiaõpetajate puhkuse määr teiste õpetajate omaga? Ja nüüd siis on selline küsimus veel, et kas lasteaias on õpetaja või lasteaias on kasvataja? Kuidas nimetada protsessi, kui lasteaia õpetaja seob väikesele Jussile või Juhanile jalga sussi ja samal ajal räägib temale, et vaata, kui ilus sa täna välja näed, näed, sa oled küünealused ära puhastanud, vaata, kui tore sul püksipõlved on porist puhtad, kas see on pedagoogika või see on mingi muu asi? Kuidas nimetada seda, kui laps on pannud viltu nööbid kinni ja lapse kasvataja, nii kui meile anti ükskord märku, et lasteaias õpetajad ei ole, kasvataja ütleb nii, et oota, Juhan, et täna sa pannud nööbid sutsu viltu, loeme ülevalt alla, esimene nööb pauk, mis on kasvatamine või dissipliini õpetamine? Mis on? Kuidas võib keegi võtta endale siukse julguse, et öelda, et inimene, kes tegeleb kõige õrnemas kasvuarengus lapsega, on lihtsalt mingi teise järguline kasvatustöötaja? Lasteaia kasvataja on püha. Mina muidugi kehvasti tean sellest rääkida, pole päevagi lasteaias käinud, mina olen kasvanud, ma olen memmekas, ma olen emas üles kasvanud kogu aeg ja ma olen õudselt õnnelik, et ma emas üles kasvasin selle pärast, et ta olnud minu kõige suurem õpetaja. Ja mul ei ole neid summasid, neid vahendid, et kuidas mul tal oleks tema eluajal jõudnud ma tasuda. Aga praegu ma tasuks talle hea meelega, kui ma suudaksin teistele õpetajatele, kes lastega tegelevad, väärilise palga kuidagi moodi välja võidelda. Aitäh! Aitäh! Palun arupärimisele vastama haridus- ja teadusminister Jürgen Ligi. Austatud juhataja, austatud Riigikogu liikmed, pean ütlema, et mina olen lasteaias käinud ja minu õed ja vend ja minu pojad on kõik lasteaias käinud ja ma ei saa kuidagi aru arupäri ja selle vahetegemisega, et kasvatamine on kuidagi
teisejärguline või alaväärne võrreldes õpetamisega. Ma kohtusin illuti ka ise lasteaednikega ja ütlesin neil otse välja, et mina näen kasvatamises isegi suuremad aadet kui oskuste õpetamises ja sel nimede ümber mängimine küll siin minu jaoks sisu ei muuda. See, et kunagi räägiti välja nendele inimestele, keda nüüd ei tohi enam kasvatajaks just kui nimetada, õpetaja tiitel jällegi ei muuta minu väärtushinnangut. Ma olen väga tänulik neile, kes mind on kasvatanud ja olen väga tänulik neile ka, kes mind on õpetanud. Aga kui juba selliseks kõneks läks arupärija poolt, siis üld suund on sedapidi, küllab ta ise teab, et kasvatamise roll nooremas vanuses on suurem ja sellega eksperdid ka on põhjendanud, miks gümnaasiumi haridus on väga erinev põhikooli haridusest. Väga sõna ma võtaks ise ära, nii nagu ma nendega rääkides protestisin, sõna täiesti erinev vastu. Nagu sarnased, piir on ebaselge, aga erinevates vanustes on lapsele lähenemine siiski erinev. Aga nüüd küsimuste järgi, kuidas plaanib uus valitsus lasteaiaõpetajate palgaprobleemi lahendada? Valitsuse käes on kaudsemad meetodid, siin äsja vastas peaminister haldusreformi küsimustele ja see on minu arust peamine, et omavalitsus oleksid tugevamad, et nad pakuksid paremat teenust ja suudaksid palgata paremaid eksperte ja maksta ka parematele parimat palka. Küll aga ei ole meil plaanis sekkuda omavalitsuste vabadus määrata oma palgaliste palgatingimusi. See on oleks täiesti sobimatu omavalitsuste autonoomiasse sekkumine, aga ka sekkumine nende eelarvevalikutesse. Isenesest ei ole see küsimus midagi domineerivat omavalitsuste eelarves. Jutt on paarist protsendist, võib-olla mõnest protsendist omavalitsuse eelarvest, mis lasteaia personalile kulub ja selle protsentides tõus loomulikult on jällegi omakorda suurusjärk väiksem koormus omavalitsuse eelarve. Nüüd see on valikute küsimus ja need valikud teevad omavalitsused väga erinevalt. Samas me näiteks Vormsi saarel on õpetajate siis palk üle 1100 euro, aga on ka näiteid 400 palkadest, mis muidugi ei tee rõõmsaks. Kuid see on siiski omavalitsuste hinnang oma olukorrale ja seal kas ka oma tööturu olukorrale. Haridusministeerium toetab seda valdkonda kaudsemalt. Me näiteks maksame tegevustoetust lasteaiaõpetajate esindusorganisatsioonile. Ja ka muukeelsete laste keeleõppele. Teine küsimus, õpetajate palga alammäär on 900 eurot, lasteaia õpetajate alammäär aga puudub. Millal plaanib valitsus selle kehtestada? Ei kavatsegi. Ja täpselt sama vastuse olete ilmselt saanud ka kahelt eelmiselt haridusministrilt, kes kuulusid siis koalitsioonierakondadesse. Et oleks, ma olen ka põhimõtteliselt kriitiline jäikate reeglite vastu
tööturul, aga kehtestada veel seda nende teiste eelarvete arvel, see on juba autonoomia küsimus, mida rikkuda. Ja koolieelsete lasteasutuste seadus ütleb, et kokku lepivad siis õpetajate, laste õpetajate palgatingimustes omavalitsused ja lasteaedade õpetajate esindusorganisatsioonid. Küsimus on, kas üldse sellised sätteid peaks seadusesse panema, mis kehtivad sel juhul, kui kokkulepe tuleb ja ei kehti just kui siis, kui kokkulepet ei tule. Et läbirääkimisi seadusega ei saa minu arust nende tulemust ju kehtestada, aga see näitab ära õigesti osa pooled, kes seda asja siis ajavad. Ja kolmas küsimus koolieelsete lasteasutuste õpetajate puhkuse kohta, et millal seda siis pikendatakse 42 päevalt. Jällegi, ma ei näe mingit võimalust, et valitsus sekkuks sellisel moel siis läbirääkimistesse tööandja ja töövõtja vahel. 42 puhkuse päeva on päris pikk puhkus, peab möönma. Et tavaliselt on nende inimeste kasvatatavate ja õpetatavate laste vanematel ju puhkus 28 päeva. Ja neil, ja me peame ka arvestama seda laste ja õpetajad vaatama kui teenuseosutajad, mitte mingisugust, nagu siit tuleks välja, rõhutud gruppi, kelle õiguste eest tuleb iga hinna eest siis riiklikult võidelda. Need on inimesed, kes pakuvad ju võimalust tööinimestel tööl käia. Hoolitsevad nende laste eest ja õpetavad neid ja samal ajal vanemal on võimalus tööl käia. Kui me pikendaksime riiklikult nende puhkust, siis teadmata, millised on omavalitsuse võimalused rahaliselt ja muude ressursside poolest siis lasteaedu lahti hoida, me raskendaksime tööl käimist inimestel. Et vaadake ka seda pidi. Kooliga on ju teine lugu. Kool on kindla pikkusega, kindla suve vaheaega, lasteaed ei ole. Mis puudutab üldiselt nõudeid, siis alammäär, palga alammäär ja kui nüüd eelmist küsimust kommenteerida õpetajate puhul, see eeldab ka ju magistrikraadi, mida lasteaia õpetajatele ei ole, õpetajalt ei eeldata. Et ei saa väita, et neid paralleele on mõistlik tõmmata sarnaseks muudetud ameti nime tõttu. Aga mul muidugi on kahju, kui lasteaiaõpetajate palgad on nii madalad, nagu nad praktikas on. Austatud arupärija, ettekandja on ise oma valitsustegelane, asja olnud. Ma vaatasin need omavalitsuste palgatasemeid ja nägin, et omavalitsus, kus tema on koalitsioonis, ei maksa üle keskmise lasteaia õpetajatele. Et sealt ma loodan, et te oma arupärimise esitasite ka Tallinna volikogus, mis Tallinna keskmise palgaga võrreldes on muidugi tunduvalt suurem vahe, kui Eestis üldiselt on lasteõpetajate ja kohalike palkade vahel. Et ma ei oleks väga rõõmus selle üle. Ja, aga see olekski vastus neile kolmele küsimusele. Aitäh!